لا يزال الخير حيا لا يزال، إن في الدنيا سلاما وظلال. أخبر الأيام أنها في وصال. إطعام الجائع. Мецвеш волу стаг и вузавар. Мецвеш волу стаг вузавар. جاء أعرابي إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. Цхьа арахь Ӏаш хилла волуш волу Ӏаьрбо веара вайн элчанна тӀе. Цо элира: «Я РасулаллахӀ, Делан элча». Делан элчанна тӀе а веана, Делан элчанна хаттар деш ву иза: «علمني عملا يدخلني الجنة». Шена цхьа Ӏамал, Ӏибадат хьехахьара ахь. Иштта Ӏибадат хьехахьара ахь шена, и Ӏибадат ша лелийча, ша ялсаманен чу вуьгур волуш иза Ӏибадат ву. И Ӏибадат бахьана ша ялсаманен чу вуьгур волуш, шена Ӏибадат хьехахьара ахь, аьлла хаттар дира вайн элчанга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха вайн элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «إن كنت أقصرت الخطبة لقد أعرضت المسألة». Ахь дешнаш кӀезиг олуш динехь хаттар, амма шен чулацам тӀехь боккха болуш хаттар ду ахь динарг аьлла. ТӀаккха Делан элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «أعتق النسمة وفك الرقبة». Ахьа оцу замангахь лайш босу зама хилла иза, лай хьалха виталахьний, я хьалаьцна стаг валахьа, и хьалха ваккхалахьний, «فإن لم تطق ذلك», и боху бахьана ницкъ болуш хьо вацахь, «فأطعم الجائع», мецвеш волниг вузавелахьний. «واسق الظمآن», хьагвелла хилла волуш волу стагана пхи мала делахьний, элира Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела мацвелла хилла волуш волу стаг вузавар, хьагвелла хилла волуш волу стагана хи мелла, цуьнан хьагалла дӀаяккхар, иза ялсаманен чу вуьгу бахьанашех цхьа бахьана ду. Иштта иза юкъадогӀур ду, ахь гӀу яккхийлахь, я гӀу йоккхучу хенахь дакъа лоцийла, хьайн даьхница хуьлийла иза, хьайн дегӀаца хуьлийла иза. Иштта мискачу нахана массо а агӀор гӀо дар иза юкъадогӀур ду. Тахана юккъехула цхьацца меттигаш ю вайна, сагӀа охьадилла меттиг ю иза, тӀаккха жимахь цхьа крышка хьала ма айбинехь, эцу чу бедарш охьаехка меттиг ю вайна. Иза, масалан, эцу Ойсхарахь вай йош йолу базарахь иза лаха агӀор цхьаъ ю царах. Вай хийла, вай ца лелош дукха тӀеюху бедарш хуьлу-кх вай, мача а хуьлу, хача а хуьлу, коч а хуьлу, кегий йисна а хуьлу, я ахь кхинаш эцна, хьуна тишъяьлла, хьуна ца езаш а хуьлу, иштта хила йолуш йолу шайн бедарш, эцу меттиге аша дӀаяьхьча, цхьа нах уьзуш йоцуш Ӏаш бу, царна а гӀуллакх хир ду, вай исраф ца дар хир ду, вайна сагӀа хир ду. И хӀокху хьадис юкъа догӀур ду-кх вай. Делан Элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта кхечу хьадисангахь хаьттира: «أي الأعمال أفضل؟» Ӏамал-Ӏибадат уггар дезаниг мила ду аьлла. ТӀаккха Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إدخالك السرور على مؤمن». Бусалба стагана хазахетар дар ду-кх, боху вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Бусалба стагана ахь хазахетийтар ду-кх. Стаг хуьлийла, зуда хуьлийла, иза бен яц иза. «أشبعت جوعته», мацвелла валахь, вузвойла ахь иза. «أو كسوت عورته», я тӀедоха бедар йоцуш валахь, цуьнан тӀейоха бедар лойла ахь. Гой шуна, иза юкъадогӀур ду вай юха а. «أو قضيت له حاجة», я цуьнан хьашт кхочушдан ара а ваьлла, цуьнан цхьа гӀуллакх чекхдоккхийла ахь, и бохбара иза уггара деза Ӏибадат ду, элира Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шега хаьттина волчуьнга, Ӏамал-Ӏибадат уггар дезаниг мила ду аьлла хаьттича.